Page 11. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, ndakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye, Yehova, ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye: Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho. Andisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho noThixo womnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabo ubono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Kodwa xeshikweni sitshoyo sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungile. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingananisi sizifihle ebusweni boThixo wethu onamandla onke, boBawo wethu wasezulwini, koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolela kwazo ububele bakhe netarhu lakhe lingenambaliso. Ngoko ndiyaniyala ndinithandaza ukuba nonke nina nikhoyo apha ukuba manindipheleke ngentliziyo ecwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lasezulwini, nisithi emva kwam: Bawo.